enkontru ne'e ho Na'i Primeiru-Ministru, i ko'alia kona-ba buat barak, mas liuliu kona-ba asuntus pendentes balun governu nian ke importante ne'e para remata, konklui, inklui projetu aeroportu Dili, ne'e tenke ba oin, ba ita-nia nesesidade, adezaun ba ASEAN mós ne'e importante, urjente, labele demora tan. I governu prepara dala ona tranzisaun, handover, tanba ko'alia ba ida-ne'e, ha'u sempre disponivel ko'alia ho Primeiru-Ministru agora, depois, sempre, ne'e. Odamatan loke hanesan uluk ha'u eis-prezidente, Primeiru-Ministru sempre ho atensaun, sempre hasoru malu, sempre apoia buat hotu-hotu ne'ebé ha'u nu'udar eis-prezidente hakarak ko'alia, hakarak halo. Portantu, ha'u la iha buat barak tan ba hatete, ne'e, hanesan hatete tiha ona ha'u-nia diskursu dia 20 de maio, ne'e, felisita, agradese Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé simu todan iha 2020, durante, ne'e, krize polítika, depois mai inundasaun, dala rua kedas, depois mai Covid, depois mai gerra Ukránia. Portantu, la iha Primeiru-Ministru ida desde independénsia ke enfrenta dezafius nune'e. Mas apezar de ida-ne'e, nia konsege halo jestaun governu i inisiativas, projetus barak la'o nafatin, governasaun la'o nafatin. Ne'e duni dala ida tan, obrigadu boot ba Na'i Primeiru-Ministru, ba buat ne'ebé hotu-hotu ne'ebé nia kontribui maka'as ba governasaun, ba rai ida-ne'e. Obrigadu. Bom dia. Buat sira di'ak ka lae? Ok. Mais ou menus pontu rua ne'ebé ami ko'alia mak ohin Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika hatete ona. Ida maka kona-ba aeroportu Cláudio Reis Lobato, ne'ebé inisialmente planeia para atu halo lansamentu dia 18, se la sala 18 ou 19 ne'e. Foin daudauk ne'e, mas la konsege, i ami haree hela dalan oinsá maka bele dezemblokeia karik sei iha tempu. Segundu maka tranzisaun. Ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente ohin ko'alia, i ha'u informa ba Sua Exelénsia Prezidente katak ami preparadu loos. Últimu enkontru Konsellu Ministru nian sei akontese dia 7 de junho, loron ne'ebé Tribunál Rekursus sei fó sai, konfirma ninia rezultadus, no sai iha Jornál da Repúblika. I depois, no dia seguinte ne'e, ami hein de'it ona, no membrus nonu governu nian para bele mai simu no entrega tranzisaun. Por último, hakarak aproveita oportunidade ne'e parabeniza partidu sira hotu ne'ebé partisipa iha eleisoens, em especial ba partidu vensedór, CNRT. Agradese mós ba sidadaun sira-nia partisipasaun, kontribuisaun. Iha problemas ki'ikoan, ki'ikoan, mas kompara ho eleisaun sira seluk, kada vez mais, neineik, neineik, ita hadi'a mellora, i ida-ne'e kredibiliza, foti ita-nia prestíjiu hanesan país ne'ebé valoriza sistema demokrátiku, Estadu de Direitu. I agradese mós ba observadór sira, ba ita-nia PNTL, ke brillante, halo servisu ida ke fora do normal, ke ha'u elojia komandante sira ne'ebé ser komandante PNTL, ser komandante F-FDTL, no ita-nia funsionáriu sira hotu, liuliu STAE, CNE, fiskais sira, ita-boot sira, jornalista sira ne'ebé fó kobertura, fó kontribuisaun direta ou indiretamente para ke ita-nia festa demokrasia ne'e bele la'o di'ak. Exelénsia, karik bele esplika fali kona-ba susesu mandatu governasaun Dawan durante tinan lima. Oh, ida-ne'e ha'u bele lori oras ida esplika mai ita-boot, mas ha'u bele hatete katak ha'u termina ha'u-nia mandatu. Hanesan mós sira ne'ebé uluk ha'u asume, hanesan Prezidente da Repúblika, hanesan jenerál, hanesan komandante gerrilla, ne'e misaun kumprida. Ne'e ha'u, tantu kontribuisaun ki'ikoan, oituan, mas ha'u termina ha'u-nia misaun ho nosaun ida katak ha'u bele kontribui ba ita-nia nasaun ninia dezenvolvimentu, ne'e buat ida ke ha'u sente realizadu. Primeiru-Ministru, karik partidu vensedór konvida PLP halo, forma governu, husi parte PLP? Ha'u lakohi ko'alia netik ema seluk nia fatin. Ne'e, seidauk, ha'u sei ko'alia de'it buat ne'ebé ohin ha'u mai ko'alia ho Sua Exelénsia Prezidente Noe. Exelénsia, eleisaun saida mak PLP iha, relasiona ho rezultadu eleisaun parlamentár foin daudaun? Se ita-boot sira lembra ha'u-nia entrevista iha loron ha'u kuandu bá vota, ha'u-nia liafuan mak ne'e: simu buat ne'ebé povu fó, i la'ós buat ne'ebé ita hakarak. Ita hakarak ne'e buat seluk ida. Ha'u bele hakarak dehan kadeira ualu mantein, ou kadeira 20. Mas ne'e la'ós buat ne'ebé povu hakarak. Entaun, ita simu ida ne'ebé sira hakarak. Agora, naturalmente, partidu hotu-hotu ninia mehi, nia mak oinsá fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun, ajuda kombate kiak. Nah, ita-boot sira hatene kiak multidimensionál iha ita-nia rain ne'e 40%, kuaze 50%. Ne'e ita haree setór tolu importante, rendimentu, setór ekonómiku, edukasaun, saúde. Ne'e depois de 20 anos, 47% malnutrisaun, 36% inseguransa alimentár, 9,6% dezempregu. Portantu, ne'e dezafius. I ke dezafiu sira-ne'e la'ós iha governasaun ida mak bele rezolve. Ne'e sei tuirmai, tuirmai, i daqui, ne'e forever. Portugal iha 800, besik 900 anos, nia sei ko'alia kiak. Timor 20 anos. Komesa de'it. Exelénsia, foin rezultadu provizóriu ida-ne'e, líder sira plataforma iha kontaktu ho malu ka lae? Relasiona ho rezultadu ida-ne'e. Bom, ida-ne'e ohin ha'u la ko'alia ho Sua Exelénsia Prezidente, entaun ita-nia bele bá fali ba tempu seluk. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Parabéns ba ita-boot sira. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.